Resamo Lucero mimi Che tavetéma ko nderehe Rohecha guive che ke ha che páype Che anga mbytépe reikovéva nde Remimipaitéva che renonderãme Amo yvoty'ãme rekañy kañy Che pojái reíva ajeity tapére Nderekávo oikóva kuña resahũ. Éxito de los ídolos de Piribebuy, Kuña resahũ. Ãichagua tema de la época, ajépa. Ko'ág̃a ko lo mitã ja oñepyrũma irepertorio tuja apytépe omoĩ ipyahúva. Heta tema pyahu jaguereko ha umía ñamoingejy'arã concurso-pe, ajépa. Kóa ko tema oike haguéicha avei kay'uhápe ojapo. Buen día ro'e hag̃uáicha peẽme como cortina musical upéva romoĩva. Kay'uhápe. Ñane programa kóicha oñepyrũma SNT, Sistema Nacional de Televisión rupive. Ha roguerekótava este día pene mba'erã ñe'ẽnga, maravichu, roguereko creencias populares, diario kuéra, peteĩ mokõi rohechakasea peẽme hína mba'e mba'épa jaguerekóta este día g̃uarã. Segundo día de retorno laboral este día upéicharamo ha ñañeiméma ikatu hag̃uáicha jahechami mba'e novedápa jaguereko este día upéicharamo. Buen día peẽme, buen día ñane retãgua oĩva tetãmbuére chupekuéra ro'e Buen día América kóicha. Bueno, buen día peẽme avei, che compañerokuéra, che irũnguéra ápe oĩva hína, señores camarógrafos, señor encargado de audio, señor director. Buen día, buen día. Ikokue akãme oĩramoguáicha osapukái hína. Es que omba'apóma hína campesinokuérape ikokuépe, ha'ekuéra nomba'apóiramo. Ni ha'ekuéra ni ñande ndajarekomo'ãi ja'uarã ajépa. Upéva rupi la producción mandi'o, avati, guasu rupi'a, umi ha'ekuéra orekopaite imba'erãva seguridad alimentaria. Ha upe ñanemba'erãva umi ikatuva'erã omoĩ a la venta. Upéicha ha'eína. Chupekuéra upéicharamo avei, buen día, buen día opavetévape. Ñañeiméma con un tema musical, ñamoñepyrũ mandi hag̃ua ko kay'uhápe este día martes. Kóicha. Vibración de pasión, como rítmico son de canción. Espiral, musical, como de una luz irreal. Alerquí, cantarí, como trompo que gira sin fin. En mi corazón, apasionado de pasión, gira su canción al son de la ilusión. Corazón, juguetón, espiral, musical. Danzarín, trompo mareado de girar tras el amor. Y en la vocación de guayabos en floración, gira su canción al son de la ilusión. Girar, girar tras el amor, como el cantar del trovador. Poder tornar a la niñez que Juguetón, espiral, musical, pensar y tronco mareado de girar tras el amor. Será evocación de guayabos en floración, el girar su canción al son de la ilusión. Girar, girar tras el amor, como el cantar del trovador. Poder tornar a la niñez que no cumplió feliz vejez. Mi vida fue siempre rodar, igual que aquel. Rumbo al azar. Este día que hay con la música paraguaya y con las noticias. Página 19 Ayujú. Recicladores aprovechan el desarme del Metrobús para llevar metales. Ha upéva ha'éva peẽme upéicha pe ruta 2-pe jaikévontema hesakãmbaitéma. Yma ndaikatúi ni jaikuaa moõrupipa jaikéta, moõrupipa ñasẽta ha mba'éva. Ha ápe jajahecháma emboguejyvéramo rehóvo mba'éichapa che irũ janandipaitéma ha pe umi hierrokuéra opyta akue pe cemento armado-gui, reciclado-kuéra omono'õmbaite motonétape ha ogueraha hikuái pokupéte opyta reítama upépe py. Entonces umi ñande recupera jey hína avei. Upéicharamo kuehe umi ára pehecháma umi peju akue Paraguay gotyo mba'éichapa umi aja oñemono'õ ohóvo hína kuri. Bueno, muchas gracias upévare upéicha ko noticia ñakompartíva este día. Bien. Ha jaguerekove hína ag̃amie upéicharamo avei jaguerekoháicha buena música paraguaya reheguáva este día kay'uhápe roguerúva peẽme. ¡Arriba Paraguay! La muralla arriba del folclore en vivo. Chaco Folk. ¡Baile, Mario, baile! Y comenzamos el show. Y comenzamos todos juntos a cantar. Que vengo de un país, de la tierra de San Martín. Soy astilla del interior, sencillito es mi corazón. Soy hermano del guaraní, soy pariente del guaraní. Si alguien quiere quererme así, yo le ofrezco mi Taragüí. Todo el mundo a cantar, no deje de zapatear. Se escuchan los zapucayes, suena un chamamé, vamos a bailar. Todo el mundo a cantar, no deje de zapatear. Se escuchan los zapucayes, suena un chamamé, vamos a bailar. ¡Eso! ¡Arriba! ¡A despertarse, Paraguay! Ay, cómo me gusta cantar, las reuniones alegro yo, voy mi mano abriéndola, si la llega a necesitar. Soy tranquilo y manso de mar, y les brindo mi corazón. escuchan los zapucay, suena un chamamé, vamos a bailar. Todo el mundo a cantar, no deje de zapatear. Se escuchan los zapucay, suena un chamamé. Vamos a bailar. Ha roguereko pene mba'erã temas musicales purahéi ñanemba'éva opaichaguáva hína rojeporekávo roguerúva peẽme. Ko'ág̃a jahata sapy'aitemi jaitykua'imi térã ñambyaku ñandepáva corte aja. Ja jaháma ñamba'apo lo mitã ha ndohopái hikuái gueteri, ndajahapái gueteri, ajépa. Péro mbegue katumi mante ojejapóta ohóvo ha urgentemente ñaikotevẽ umi construcción ha tape ojejapo. Entonces umíva ja ohótama hese. Ha he'i hikuái ko diario-pe osẽva ABC página 42-pe, 50.000 albañil constructor-kuéra omba'apo jeýta hikuái ha upéicharamo okorréta. Hechakami che irũ péa, upépe upéicharamo pejaguerekóva ha la cantidad de obreros, albañiles, ayudante-kuéra reheguáva, aguarden el ingreso de 50.000 constructores. Cuánto oficina, edificio, umi oparapa akue completo omba'apo jeýtama hikuái, pero siempre con tapaboca. Gracias amigo, peve ja oĩma, upéicharamo avei. Péa ja ñakompartíma, ñakompartiháicha ko oguerúva ñandéve para el día del asado. ¿Eh? Sal condimentada Arco Iris, industria alimenticia oguerekóva mbohapy. Sal condimentada tradicional peteĩ, con cúrcuma mokõi ha con pimentón mbohapyha. Cada uno, pe tradicional umíva ma'erãtepa upéva. Ha upéva ha'e preparación de asadorãicha, nde embojukypaite nde gustoitépe, emboja embotambota hese upépe ha upéva jaha'e pe so'o rehe. Reguerahátava parrilla ári remoĩtava hína so'o ha upéva sal condimentada tradicional. Ha upéi jaguereko sal condimentada con cúrcuma, umíva Secretos de la Juventud-pe sa'yju'ía hína, upéva iporãiterei emoĩ hag̃uáicha pe carnes blanca, pe pollo kuerarãicha mba'e especial upéva ha pira aregua. Mbohapyha sal condimentada con pimentón ha upéva carnes rojas, katu hag̃uáicha carne vacuna, carne de cerdo, kure, kure'i, ovecha, overa, kavara. Umi jaguerekopaitéta upéicharamo jaipuru hag̃uáicha. Opyta nde kárgope nde reiporavo upéva. Sal condimentada arco iris oguerekóva tradicional con cúrcuma ha con pimentón. Opyta nde kárgope upéicharamo reike vove pe supermercadoha rupi, pe góngola oĩháme ha he'ihápe arco iris, upépe rejuhupaitéta hína ko'ã producto ãva. Ko'ýte kóa ko'ã mbohapy sal condimentada juky reheguáva. Péa jajaguerekóma upéicharamo avei. Ha otro tema musical pene mba'erã kay'uhápe. Voy a bailar este lindo chamamé. Amigos y camaradas que me quieran escuchar, voy a contarles la historia que le sucedió al canal. Estando la madre enferma, remedio salió a buscar y encontró una concurrencia y allí se quedó a bailar. Bailando estaba el canal, con la guaina más mejor, cuando se le acercó un amigo y le dijo con dolor. De la noticia de No importa mi buen amigo, el baile no he de dejar. Mamá no vaya manoma, hay tiempo para llorar. Cansado al fin de bailar, vio que brillaba la aurora y le dijo a su guainita, mamondo tu candela. La dama le contestó, Xeroga y me moveré, de José no se visita, de que se haga un endecir. Y al escuchar estas palabras, el canal se despidió. Se fue llorando y diciendo, mi madre ya se murió. Y que se les acordó. No era para caer, que se acajata, ni ve Cherokee, allá que bomba e allá. Coaca, a vivir en los esteros, Upepe Moine, para siempre luto entero. Por haber sido malico, castigo de Dios tu pan, le ennegreció su plumaje y lo condenó a llorar. Jagua reheguáva ñamoñe'ẽ jahávo. Jareko otro ñe'ẽnga jagua reheguáva. Jaguáko oikuaa ñapensáva. Jagua oikuaa ñapensáva. Ha según ne movimiento, según moõpa remýi reho hag̃ua hína ja ha'erãvete ja opillapáma upéva. Pero ñaanalisátarõ heta mba'e ikupépe, pe ñe'ẽ kupépe oĩ hína, figurativo oje'éva chupe. Entonces jaguáko oikuaa ñapensáva, oĩ ñanendive en todo momento huguái rory, nde nderasýramo oñemoĩ nde ykére, revy'áramo nde ykére, huguái rory ndéve avei, de todo oguereko. La jagua opillapaite la ñane movimiento ógape, moõpa rehóta, moõipa reju, umíva ontendepaite hína. Entonces, cada uno ikatu ñaanalisa ñande pórtepe jaikuaaháicha mba'épa he'ise upéva, jaguáko oikuaa ñapensáva. Kay'uhápe, kóicha roguerúva peẽme parte de la identidad paraguaya, romono'õ'akue ha roguenohẽta rohóvo continuadoite diario umíva romoñe'ẽháicha peẽme avei. Ha jahámati tema musical-pe sapy'aitemi rokompartívo kóicha penendive. Thank. Ja oĩma upéicha oñapu'ãke lo mitã umi ne'ĩra gueteri opu'ã jaha ñamba'apo. Ajépa, aretereíma ñaimékuri la quédese en su casa, quédate en tu casa kuéra aretereíma jaguereko upéva, pero ko'ág̃a jaháta peteĩ cortemíme ha jajeprepara jaha hag̃ua ñamba'apo. Ndajaikomo'ãi la doscientos año ñamokõ porãntema lo mitã. Hi'arieteve la mundo itujáma ja ndaiporivéima jajapova'erã. Anitei oime nde plata heta ha nemorõpi nde regastase. Ha upéi jarehóma pe apyre'ỹme reho rehove ha nderejuve. Ndajaikovemo'ãi la doscientos año he'i. Eh, entonces, marã ñañongatupa nde plata nde rahamo'ãingo eh, nendive ñeñotỹháme he'i ñande. Entonces, ápe lo mitã eh, lo heta oĩ la ipojerátava hína. Bueno, a tema musical sobre la realidad jaguereko akay'uhápe avei ha amoñe'ẽsénte peẽme ko diario-pe osẽva eh, hetángo jaguereko pe empresa-kuéra, micro, pequeñas empresas ha umi umi emprendedor-kuéra heta trabajo ome'ẽ la ñande rapichakuéra opaite henda rupi. Pero ko'ág̃a oĩ la efectivo chupekuéra g̃uarã a los microempresarios ha umi Banco de Fomento-pe heta la plata chupekuéra g̃uarã, pero amo ipahápe ndaikatumo'ãi umi oñepresenta va'ekue apytépe 97 por ciento no está registrado en tributación. Ha mba'éicha ojepurukáta chupe la plata he'i upéva. 5 por ciento de microempresas cumplen los requisitos para el crédito. Ha oñemboja lo mitã ojerure, pero ndaikatumo'ãi ñeme'ẽ chupekuéra porque oĩti requisito ha 844 firma oñemboja. Ojerure upe efectivo ome'ẽta hína. Apenas 47 mil umi apytépe oĩ en condiciones ojepurukávo chupekuéra he'i Ministerio de Trabajo ha IPS-pe. Mira, este ya compartió penendiente de todo jaguereko ndéve. Microempresa 844, pequeña 18 mil, mediana 4 mil, grandes empresas 3 mil. Mira, jaguerekóva péicharamo avei. Ha este día kay'uhápe, como siempre, jaguereko la yerba mate tradicional Arco Iris. Industria alimenticia oñembopyahúvo ohóvo ka'a pyahu opresenta ñandéve. Kóa ko áñope pe jaikérentema voi omombe'u ñandéve hyakuãre reikuaaha la ka'a porã arco iris oguerekoha. Ha upéva cocido ka'ay tererépe g̃uarãva hína con sabor y confianza yerba tradicional arco iris ogueru ñandéve. Etanteamíntena, ndéko ikatúta rekosidea péva pe ka'a reheve, péva ndorekói jehe'a hína, ndorekói mezcla mba'eve rehe. Ha entonces nde gustoitépe ejapóta cocido quemado, ehapy nde nde asuka ha upéi ejaty ko'ã ko ka'ápe ha upéi embopupu pene carbón rehapy akuékena pe opupúrentema jaeguenohẽma arã Péva oguereko teĩ veneno ikatu va'erã carbónico ñanembyai. Entonces, mientras opupu enohẽ ani rehejati pende mba'yrúpe. Umíva consejo oguerúva ñandéve arco iris con sabor y confianza osẽ porã hag̃ua la nde cocido kua coca reheve. Ha upéi terere ha ka'yrã especial upéva. Rejuhúta reína almacenha rupi, supermercadoha rupi ha mba'éva. Yerba mate tradicional Arco iris, con sabor y confianza, opaite henda rupi rejuhúta reína upéva. Ha mba'étepa ra'e ko'águi ko jamombe'úma ko ñe'ẽnga ra'e? Héẽ. Heta mba'épe ikatu jaaplika hína kóa. Jagua. Jaguánte ho'úva. Jaguánte ho'úva hapicha rembi'u. Eh, jaguánte ho'úva hapicha rembi'u. Ha ñande, ñane retãme heta oĩ umíva reheguáva hína. Mboriahu rembi'u katu ho'úva, ajépa. Heko ky'a lo mitã ha sapy'ánte la mboriahu, mboriahu opyta tembi'u'ỹre ojerure hína nog̃uahẽi rupi chupekuéra. Ikatu upévape ha ikatu jaipuru avei umi sombrero ka'akuéra ha mba'e reheguáva hína. Jaguánte ho'úva hapicha rembi'u, oheka la hapicha la iprójimo pareja. Heta mba'épe ojepuru hína upéva. Opyta pende kárgope analizami jaguánte ho'úva hapicha rembi'u. Ja oĩma pende kárgope ha música mi kóicha kay'uhápe jaroguerúma peẽme. ¡Ay, ay, ay! Y cantamos, ¡eh! En noches primaverales, al reflejo de la luna, dibujada en la laguna, cantaba mis madrigales, aprendí en los quebrachales, pasar la vida cantando y en mis versos ir dejando cual miel queda en los panales. ¡Eso! Tiro el pueblito florido, rinconcito abandonado, evocando mi pasado. Yo jamás te olvidaré, mientras viva llevaré como un recuerdo querido, porque en el Chaco ha sido donde pasé mi niñez. A orillas del río Negro escuché por vez primera con dulce voz verdadera el amor de una mujer. Por eso hoy lejano ayer, mi recuerdo más sincero, a vos expresarte quiero hasta que te vuelva a ver. Mientras viva llevaré como un recuerdo querido, porque en el Chaco ha sido donde pase mi niñez. ¡Ay, ay, ay! ¡A bailar, Mario! ¡Ojo! también ya oĩma ojerure plata lo mitã, piden permiso para entregar su producción floricultores-kuéra he'i. Ha péicha avei umi agricultor-kuéra he'i ore la orepytyvõmi ndofaltamo'ãi la alimento, la tomate, hortaliza umía Paraguáipe ikatu jajapopa, umía he'i la orepytyvõ sapy'árõ tekotevẽi jagueru okáguio ndofaltamo'ãi la jajapóramo oñondivepa ko'ápe he'i ñande asesoramiento jaguerekóramo. Péicha omombe'úva hikuái. Pe jaguerekóva upéicharamo avei. Jaháta peteĩ cortemíme, sapy'aitemínte. Es el sol que va muriente entre nubes silenciosas, arrastrando hacia el ocaso ese bello atardecer. Lleva el beso ya postrero de la frágil mariposa, libando néctar de rosa y almibarado clavel. Como un suspiro lejano llega el viento perfumado. Aheka hína noticia ñakomparti hag̃ua. Che ajuhúrentema ág̃a amombe'úta peẽme mba'e mba'épa ajuhu vai. Ha jaguereko este día peteĩ clase umía presencial ha virtual he'i ñandéve. Posiblemente ohasáta upéva para el próximo año he'i ñandéve. Pero otro grupo ojerure ojapo hag̃uáicha. Pero oĩ peteĩ escuela, colegio ha universidad, Nihon Gakko, oguerekopaitéva ha mbo'eharakuéra ja oĩmbaitéma preparado hikuáikuri ha ombo'éma a distancia virtual. Upéva oguereko Nihon Gakko. Ha ogueru ñandéve mba'e mba'e actividad-pa ha'ekuéra ojapo umi niños estrellas, estudiantes estrellas oguerekóva apytépe. Ava'i querido, mi pueblo añorado, en ti he pasado mis mejores días. ndahái che angirũkuéra ovy'akuaáva ko che ambytégui ndaipe'akuaái en tu hermoso arroyo kapi'ivary ajahusetéva cada ka'aru akóinte che akãme che roguerekóva mi preciosa ciudad avai rohayhu akóinte che akãme che roguerekóva mi preciosa ciudad avai rohayhu. Ha ajuhumírentema voi aguerúta peẽme. Iporãite piko ko panadería municipal para paliar el vare'a. Oho rei hese municipalidad Villa Elisa guáva hína. Orekopaite ha'e la imaquinaria completo ha upéva okontinuáta gratis ome'ẽvo umi galleta, pan umíva a la comunidad ojapóva hikuái. Heta mba'e neporãva ojapo ha'ekuéra upéicharamo ñakomparti hag̃uáichanteko upéva. Ha oĩ ñanendive Arco Iris, industria alimenticia, salsa, umi mba'eta apytépe oguerekóva ogueru ñandéve este día. Ha pe salsa Arco Iris oguereko opaichaguáva, salsa de soja, ajo, mostaza, oĩ salsa chimichurri, provenzal, taha'e ha'e nde reikuaapaitéva mba'éichapa ojepururã upéva ndofaltáinteva'erã ndéve. Ha upéva pe ojapóva arco iris. Oguereko pe salsa picante ha umi ojepokuaáva ha ohekáva extra picante, imbareteve upéva hína emoĩ hag̃ua nde cáldope ha mba'e térã nde entendéva mba'épepa ikatu reipuru ha upekuévo salsa especial kure ro'o ha ryguasu ro'ópe g̃uarã nde umíva remoĩmbaite pype ha upéi emoingéma tatakuápe umíva umi salsa ogueru ñandéve arco iris con sabor y confianza ikatu hag̃uáicha nde rerekóma ne kosináme especialva salsa arco iris ha opaichaguáva este día oguerúva ñande. Supermercadohápe, almacén, despensa-pe rejuhupaitéta ãva jahecháva ñaína nde gustoitépe reiporavótava ha nde ndegustaháicha reipuru hag̃uáicha. Ha este día kay'uhápe jaguerekóva amba'e ãva ha oiporavóvo ñandéve avei una buena música paraguaya, arco iris, ja orepytyvõma ha roguenohẽ hag̃ua ore karameg̃uágui kóa ko purahéi. Tierra en su sufrir. Yo sos más dulce desde lejos en el arpa guaraní. En el arpa guaraní. Cuanto más ay me bomberé, rock and roll Paraguay. Pero toda esa estampa borró la lluvia del verano. La crecida del río llegó con su canto de penas y angustias. Mi casita su puerta perdió, la invadieron las aguas. En canoa cristiana subí, emigré, emigré hacia la altura. Pero un día a mi hogar volveré, erguiré sus paredes, aliado al trabajo, al sol y a la fe, crisol de mi esperanza. Pero un día a mi hogar volveré, erguiré sus paredes, aliado al trabajo, al sol y a la fe. Es mi tierra paraguaya, tierra noble, tierra brava, tierra donde yo nací. Donde cantan los jilgueros cuando van juntando el alma, remembranzas del país. Qué bonito es mi terruño, qué divinas son sus flores que perfuman su jardín. Y orgullosa voy cantando por el mundo, pregonando las bellezas que hay en mí. ¡Viva el bravo Paraguay! ¡Ay, ay, ay, ay! ¡Viva el bravo Paraguay! ¡Viva el bravo Paraguay! ¡Ay, ay, ay, ay! ¡Viva el bravo Paraguay! ¡Viva el bravo Paraguay! ¡Viva! Bien, a otro tema musical rire, jajahama jaitykua'imi identidad kay'uhápe, pembyakua aja pendepáva. Amor mío. Virgen querida nerovetãme ko che ajamíta apurahéi. Epay querida ehenómi ko sufrimiento ndéi jave. Epána mi negrita eipe'a pene rokẽ. Epu'ãna mi negrita eipe'a pene rokẽ. Aitykuáma ko ajúvo ndéve. Ko ka'ay, ajépa, arco iris ogueru ñandéve yerba, ka'a térã hierbas medicinales. En frasco, innovación oñembopyahu, 100% natural, ãichagua ogueru ñandéve. Ikatu hag̃uáicha nde jareguerekopáma mayor cantidad ne oficina-pe, nde rógape, ne kosináme, ndofaltái arã ndéve. Entonces nde jaerekóma ko'ã Buena presentación ko frasco kóva oguerúva ñandéve. Ha rejuhúta opaichagua peteĩteĩva pohã ñana térã mokõi mbohapy peteĩme, mezcla oje'évo chupe. Ndegustaháichaiténte ikatu nde upéva rereko. Hierbas medicinales arco iris katu jareikuaáma normal ko'ã vosa'ípe oúva. Ereko amba'y ha anís. Especial upéva. Pe amba'y jaikuaa voi ñande sabiduría popular yma guaréicha ajépa, miles de años jajaguerekóma upéva gripe, asma, pyti'a chiã, catarro umía oitypei pe ñande pyti'a pe mitãgui ha mba'e avei amba'y. Anís katu péva acumulación de gas ha péva jaguerekórõ hína pe ñande py'ápe ñanemborygue rasy ha upekuévo pe ñande intestino avei ndajahaporãi de cuerpo iporãiterei pe anís upéva. Upéicha nde jareikuaáma ko'ã hierbas medicinales kuéra apytépe oguerúva ñandéve un montón aty apytépe arco iris, amba'y ha anís omokonsejo ogueru ñandéve. Aníkena nde resaráiti oguerekoha avei cierre hermético, cierre zipper, desde 50 gramos reheguáva hína upéva. Ha che pópe aguereko umíva pe michĩvéva hína 15 ha mba'e rehegua. Kóango 150 gramos manzanilla he'i ñandéve. Ha pépe hína péva tuicha ha oguereko peteĩ cierre especial nde upéva natekotevẽi reipuru jetapa. Avéina, ha'e ja osẽma upépe. Erekóta la pohã nde reipotamía upépe. Kóa ko manzanilla hyakuã asy ha ojapo porã nderehe, nde reipurupa rire ja embotýma. Péa nde jopy jopýnte péicha ha ja oñembotyetéma ha'e. Ni vícho ndoikéi pype ha ndaipóri hyakuã porãva manzanilla oveve arã chugui. Oñemboty porã upéva ja eñongatu jeýma hína kóva. Péva ha'e arco iris oguerúva ñande upéicharamo ha ha hyakuã asy che ra'y. Péva amoĩta che ka'y. Arõnte, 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 che amoĩta che ka'yguápe ho'a chugui ja jaguerekóma upéicharamo avei. Ha kay'uhápe ñakomparti ko'ã mba'e ãva ñaimévo oñondive upéicharamo avei. Ha peteĩ tema musical jey voi ogueru ñande ko'ápe. Chaco Folk, la muralla viva del folclore. Puedes contactarnos al 0983 445 907. Saludamos a la gente de Yaguarón, Capiibary, Caraguataú, Benjamín Aceval, Villa Hayes, Villa Florida. Dentro de poquito estamos con ustedes. Y porque somos la muralla viva del folclore, te cantamos esto que dice así, a ver. Número 3, ese regimiento. Tamuñarõ menti ojekuaa. Fortín Anagua che campamento. La muralla viva. Oje'eha. Y para todas las reinas que se despertaron del programa, suena este tema, Palomo. ¡Ay, ay, ay! ¡Qué lindo nuestro folclore, Mario! Pero por supuesto. Ajumingo ipahaite, che la reina nde rendápe. Apurahéi mbarakápe si jahátama katuete. Paraguái ningo che ave ajuráva che retãre. Amano mbohayhuhápe a la hora yo pensé. Péina ág̃a ahendu che renóivo la corneta, akalata bayoneta, chakopýre asururu, akamíta nde amoirũ, Valinotti ikatúrõ, aloamína jehúrõ, Rojas Silva Kurusu. ¡Ay, ay, ay! ¡Taipúke de requito! Ikatúnte aju jevy, ndaha'éi katuete amanóvo. Ndékena che ra'arõvo siempre firme nde poty. Che araka'e ñongatupy, oa Che korasõ kuápe. ¿A dónde, Mario? Amoite ñorãirõhápe ne angue che Tupãsy. Aimérõ Parapiti amog̃uahẽ nde apysápe che ñe'ẽmi kuatiápe re'irãha asapymi. Ndekena eñapytĩ ko verso ndéve ahejáva opurahéi ndéve Jára el soldado guaraní. Es mi tierra paraguaya, tierra noble, tierra brava, tierra donde yo nací. Donde cantan los jilgueros cuando va apuntando el alba, remembranzas del país. Qué bonito es mi terruño, qué divinas son sus flores que perfuman su jardín. Y orgulloso voy cantando por el mundo pregonando las bellezas que hay en ti. Viva el bravo Paraguay, ay, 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 viva el bravo Paraguay, viva el bravo Paraguay. ¡Viva! Areko peteĩ ñe'ẽnga. Jagua raza. Jagua raza. Mba'e la jagua la rehayhuetei este día he'i chéve, pero ápe Miguel Arias he'i chéve, peteĩ uno mana por favor he'i chéve. Entonces, jagua raza ha kuña porã. Jagua raza ha kuña porã ijára katuete he'i. Jaguerekopáma la ijararã ndatekotevẽi ojeretei, posiblemente jaguerekóma voi jagua raza ha kuña porã. Pya'e ojuhuva'erã ijára ndoguerekóiramo voi hína he'i ñande. Análisis jajapóvo opyta de cárgope avei upéva. Ha Muebles Dayana ombojegua ko'ã kay'uhápe. Dayana Rústicos. Fábrica y venta de muebles rústicos exclusivos para quincho y jardín. Arquitecto, ingeniero kuéra umía jaikuaáma ohenóinte arã chupekuéra ha eremínte arã ña Miriam Ojeda-pe ijára hína upéva ha he'íta ndéve mba'eichaitépa ikatúta ombojegua ápe kay'uhápe en lo rústico ombojeguaháicha. Ápe ore mesápe, ore apyka, ore silla umía oĩmbaite, ãichagua nde pende var'ípe ikatu arã reguereko pe a los amigos errecibi hag̃ua. Dayana Rústico ikatu arã rehenói 0971 732 742-pe ha oĩ Avenida La Residenta 550, Barrio 3 de Mayo, Luque. Péva hína Ruta Luque Aregua, Muebles Dayana. Neĩ péicha romog̃uahẽma ijapýrape ko ore rembiapo ko arapeguáva ha ro'e jey peẽme suerte pene mba'apohápe, pene rembiapópe este día kueheguaréicha, peipurúke, pegueraháke la pende tapavoka, cháke opesca mbói nderehe, ñanderehe, corona virus. Ani hag̃ua oikéti ñañangareko ñandejehe tapavoka. Hasta mañana si Dios quiere. Taupéicha, aguyje.